Te aupururaʻa i te tino te vāhi e tāpapa rahihia i te mau mātuatua. ʻO nei te tāpūraʻa i te rouru, te pāhere i te firiraʻa. Teie te pēniraʻa i te manimani rima. Teie, vāhi taurumiraʻa i te hōhoʻa mata ʻaore rā te ʻāvae. Mea varavara roa ʻino. Terā mau ʻohipa mai te tupu nei mai terā, fārerei i reira paʻi i te, e rau mea, e rau mea. Pauroa te matahiti, e haʻamanaʻo mai hoʻi ʻōna ia mātou teie ʻohipa, taurumi, faʻanehenehe, hāmani te, tāpū te rouru, faʻanehenehe paʻi ia mātou. Mau manihini ʻatuʻatuhia i te mau piahi nō ʻAtima, rātou e tītau nei teie mau tōroʻa. Tā mātou ʻohipa, tāpūraʻa rouru nā te mau mātuatua, pēni tāna, rimarima. E, ʻua here roa vau. Mea ʻoaʻoa e terā mea mau mātuatua i teie nei, ʻua here roa vau ia rātou. I te roaraʻa o te hepetoma rātou i roto i te ʻāua o te fare nō James Norman Hall. Pinepine te mau mātuatua i te parauraʻa mai ē, mātou, i roto i tō mātou ʻutuāfare, i roto i te roaraʻa o te mahana, mātou anaʻe. ʻUa haere te mau tamariʻi i te ʻohipa, i te haʻapiʻiraʻa, tano i teie mahana, fārerei mātou i tō mātou hoa i terā ra tau. E nehenehe atoʻa mātou e hōroʻa atoʻa i tō mātou ʻite. I te mahana piti, mahana mātāmua nō ʻĀtopa, mahana ia nō te feiā paʻari nā te ao nei i Papeari hōʻē pupu, te piti i te mahana maha i Pīraʻe, nō tā rātou ia tāmāʻaraʻa. Nō te mau mātuatua e pārahi ra i te fare, nā te tāvana ia e tere roa atu e fārerei rātou.